Majeng ring Sang Hyang Parama Wisésa, duaning majanten saking Asung Kerta Wara Nugraha. Mawinan titiang, Kadék Ardian Muena, pacang matur semantra, ngairing indik bakti ring guru pangajian. Ida dané sareng sami, ngranjing ring éra globalisasi puniki, patut krasayang ungkuring pengaruh wisatawan sané kaon akéh ngranjing, mawinan tata krama kahuripan para jana sayan kauripan sang setata malih kasukan, kasukertan, miwah kakuasaan sering nglaliang dresta sané ngutamayang pasuka-dukan miwah pasuecan sané maket saha. Moralitas para jana sampun sayan-sayan melet. Punika sané mawinan pangangguran sayan akéhan. Piutang panegarané sayan matengan. Supremasi hukum nénten pastika. Mawinan sayan melet kapercayan rakyaté ring pamaréntah. Karasayang para pejabaté akéh keni krisis moral, setata marupa kakuasaan saha nénten yukti-yukti kayun melanin rakyat. Kemanang menawi wénten kios pamargi sané patut titinin, sajaga digelis bahwa ngélingang jati raga suang-suang antuk lelebang saking ajahan agama duwé sané kaanutang ring dresta adat Bali. Ring Bali, kabaos Tri Hita Karana inggih punika pakiangan, pawongan, miwah palemahan. Ring tata pawongan, iraga patut ngulatiang kauripan sutresna asih sesamaning manusa. Punika agama Hinduné madué ajahan sané mawasta Catur Rupaka inggih punika sang raka rama. Guru pangajian wantah guruné sané mapaica peplajahan ring sekolahan. Guru wisésa inggih punika sang raka pamaréntah, raris guru swadhyaya wantah Ida Sang Hyang Widhi Wasa. Makasami guruné punika patut kabaktinin. Sang raka sisya patut bakti ring guru pangajian, duaning sangkaning lascarya sané sampun mapaica weweruhan. Ngamolihang paweruhan, waluya iraga kapaica pacing. Duaning agung pisan yasannyané, patut para guruné kabaktinin sareng sisya sami. Ida dané miwah para pamilet sané baktinin titiang, sapunapi tata carané nyinahang bakti ring guru pangajian? Para guruné sampun ketah dados pahlawan tanpa tanda jasa. Guru pangajian pacang rumasa bagia yéning para sisya setata jemet lajah, nénten bolos, tertib, miwah maparilaksana sané becik. Inggih Ida dané sareng sami, yéning cutetang titiang dadi titiang, mangdané para sisya setata jemet lajah raga, dong nincapang bakti ring catur guru, minakadi bakti ring guru pangajian sané sampun mapaica weweruhan. Santukan asapunika, ngiring sareng-sareng lajah raga, ngrastiti bakti, mangda slamet tur rahayu ring sajeroning ngamargiang kauripan. Inggih Ida dané sareng sami, asapunika sané prasida aturang titiang, menawi wénten iwang atur, titiang nglungsur rena pangampura. Galunggung sumangga kirang langkung nunas pangampura. Ngiring sineb antuk parama santi. Om Santi Santi.